Lau ki heʻenau folofola, vakai fakataha pea mo au ki he tohi ko ia ʻa Sione, vahe ko ia hono 19. Sione vahe 29, veesi ko ia hono 28 ki he veesi hono 30. John 19 verses 28 to 30. ʻI he lea fakapapālangi pehē hono fakalea, when he had received the drink, Jesus said, "It is finished." With that, he bowed his head and gave up his spirit. Ko e kiʻi konga lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻi loto te u lave ki ai he pongipongi ni. Koeʻuhi ko e pongipongi ʻiloa eni, ko e pongipongi ʻo e toetuʻu. Ko e foʻi konga lea ʻoku pehē hono fakalea, "It is finished." ʻI he lea faka-Tonga ʻoku ngāueʻaki e fakalea, ko hono ngata ia. Ko hono ngata, angi mui mai kiate au, ko hono ngata ia. Hā e meʻa ʻoku ngata? Ngāueʻaki e lea fakapapālangi, "It is finished." ʻI he pō Falaite naʻa ku kaveinga ki he pō Falaite, from disappointment to divine appointment. He koeʻuhi ko e ʻikai ke mahino ki he kakai, why things happened the way it happened. Hanga fēfē, hā e ʻuhinga ne hoko ai e ngaahi meʻa ni. Mahalo pē ʻoku ʻi ai e niʻihi he pongipongi ni kuo ke haʻu ki he lotu, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai hoku fāmili? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai e meʻa ni kiate au? Why? Why? Ko hono toe fakalea ke mahino, I'm disappointed. I'm disappointed. ʻOku ou fakaʻamu ke u ʻoatu e tali maʻau he pongipongi ni, ʻi he Sāpate ko ia ʻo e toetuʻu. Fanongo ki he lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū, "It is finished." Ko hono ngata ʻona ia. Te u talanoa leva he pongipongi ni, ko e konga kamata mai ʻaki ʻe Sīsū he konga ʻuluaki, talamai he folofola, naʻe fieinu e ʻEiki. Ko ʻene fieinua, he was thirsty. Ko e fieinua ko ia ʻa Sīsū, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kia kitautolu e taipe ko ia e moʻui kia kitautolu. Ko e taimi kotoa, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu lahi taha he moʻui e tangata, ko e vai. ʻE lava e tangata go without food for 7 days. I've tried it. Lava pē tangata go without food for 7 days. Ka ʻikai lava e tangata go without water for 3 days. ʻIkai lava e tangata ia. Ko e most important thing he moʻui e tangata ko e vai. Pea talamai leva ʻe Sīsū ia, ʻoku ou fieinua au. Pea ko e pehē mai ko ē ʻe he ʻEiki ʻoku ou fieinua au, ke fakatokangaʻi, kapau ʻe hāʻele mai ʻa e tama pilinisi ki ʻapi. Pe hāʻele mai ʻa ʻEne ʻAfio. Pe ko e meʻa mai e palēmia. Kapau ʻe te tau fanongo ʻoku fieinua, tau heke holo ha meʻa fakaʻofoʻofa taha ke ʻoange ki ai. Ka ke fanongo mai ki he vai naʻe ʻoange inu ʻe he ʻEiki ia. Naʻe ʻikai ke ʻoange haʻane uaine, naʻe ʻikai ke ʻoange haʻane inu fakaʻofoʻofa, naʻe ʻikai ke ʻoange haʻane juice. Ko e vai mahi naʻe ʻoange ki ai. Ka hanga mai kau lea atu kiate koe, naʻe pau pē kia Sīsū ke ne inu ʻe ia e ipu ko ia. He ʻoku ke ʻilo e ipu ko ia, he ʻikai lava ha tangata mo ha fefine ʻo inu e ipu ko ia. ʻUluaki ko hono kona, kona fakamalaʻia. Ko hono ua, ko hono mahi, ʻona mahi fakamate. Pea ko hono fakaʻosi, ko e ipu ia ko ia, ko e ipu e tautea. Pea naʻe ʻikai ke ʻoange he kakai ha vai maʻa ki he ʻEiki. Naʻe ʻikai ke ʻoange ki ai ʻa e meʻa ko ē ʻe moʻui ai e tangata. Ka naʻa nau ʻoange ipu ki he ʻEiki, ko e ipu mahi fakaʻuliʻulia. Pea naʻe pau pē ke inu ʻe Sīsū ia e ipu ko ia. Naʻa ku malanga mai he televīsone ʻi Tonga ʻo fakakaveinga ʻaki, The Cup That Jesus Drank. Ko e ipu ko ia naʻe inu ko ē ʻe Sīsū. Ko e ipu ko ia ʻoku tau fehuʻia, ko e hā e ʻuhinga ʻoku inu ai ʻe he ʻEiki. Kau fehuʻi atu kiate koe, te ke fieinu nai e ipu ko ia? He ʻikai fieinu ia ha taha e ipu ko ia. Talaange ʻe Sīsū, haʻu e fefine taha ki he ʻEiki pea ne talaange, ʻEiki, ʻoku ou saiʻia hoʻo malanga pea ʻoku ou sio kiate koe, mahino kiate au ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. Fēfē eni ʻe ʻOtua, fēfē eni Sīsū? Kapau ʻe nofo ʻeku tama ʻe taha he hema, pea nofo ʻeku tama ʻe taha he mataʻu. Pea talaange ʻe Sīsū, Can they drink from the cup that I will drink? Te na lava inu mei he ipu ko ia te u inu mei ai? Pea talaange ʻe he fefine ia, ʻIo ʻEiki, te na inu kinaua. Lele mai e foʻi talanoa ia, pea ka ʻai ko ē ke inu ʻe Sīsū he ipu, lele naua ia. Kau naua he kau hola, kau naua he niʻihi ko ē naʻe ʻikai ke nau fieinu he ipu ko ia. He ko e ipu mamahi ia. Kau kiʻi talanoa atu kiate koe. ʻOku ʻi ai e ngaahi fokoutua kehekehe ʻoku tau fou ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa kehekehe naʻe ʻikai ke tau palani pe ʻamanaki kuo tau fou ai. Pea ko ʻetau fou ko ē ʻoku tau mamahi, pea tau hanga mai ki mui ai. Ko e lea ʻa e kakai Tonga ʻoku pehē, ko e ipu vai ʻoku mahua he ʻikai toe lava tānaki. Hanga mai kau lea atu kiate koe. ʻOku ke ʻilo e ipu vai ko ē ʻoku mahua he ʻikai toe lava tānaki he tangata. Ka ʻoku tānaki he ʻOtua e ipu vai kotoa pē. Pea ʻoku liliu he ʻOtua e ipu vai mahi, ipu vai kona, ʻo ne ʻomai ke hoko ia ko e vai fakamoʻui. Pea tau lave mai he pō ʻuluaki, he pō Falaite, he disappointment ko ia ʻa e kau ākonga. Mau ʻamanaki he ʻOtua. ko koe te ke taloni ʻIsileli. Mau ʻamanaki ʻOtua ko koe te ke ʻomai e hā. Mau ʻamanaki, he ko e fakakaukau ʻa e tangata naʻe pehē ni. Ko e taimi ko ē hoko mai ai ʻa e Mīsaia, ʻa e Fakamoʻui, ʻe haʻu pē ia lea pea hoko. Haʻu pē ia lea pea hoko. ʻE haʻu pē ia ʻo ne ikunaʻi e puleʻanga. ʻIkai ke ʻilo ʻe kinautolu, naʻe ʻikai taumuʻa mai Sīsū ke fakamālohiʻi e tangata. Naʻe taumuʻa mai Sīsū ke fakaʻaliʻali atu kiate koe ʻa e ʻamanaki lelei ko ia e moʻui. He ʻoku pehē ni leva e tuʻunga ko ē naʻe moʻui. ʻUluaki naʻe kamata mai ʻaki ʻe māmani e meʻa ʻoku ui ko e lao. Loa. Pea ʻoku pehē ni leva e natula e lao ia. Tānaki e taha pea mo e taha fiha seleti. Meʻa tala atu ke nofo e tafaʻaki ʻo Tema ke fakahinohino ko e Tema he ako. Ko e natula e lao tānaki e taha pea mo e taha ʻoku ua. Ko e natula e lao ko e lahi ange hoʻo kai suka. ʻI ai lea tangata Melipoane. ʻAlu atu e tangata Melipoane ko eni uike kuo ʻosi, ʻo sivi he toketā. Pea pehē atu e toketā, "Oh, no!" Pea pehē atu e toketā ki ai, pehē atu e toketā, "What?" Pea hanga leva he toketā, "Your sugar level." Pea hanga leva e toketā, "Yeah, what do you mean by my sugar level?" "It's 13." Pea hanga leva e tangata ko eni, "It's funny, doctor, eh?" Pea toketā, "What's funny?" "Because before, my sweetness was low. When I get old, my sweetness is getting better and getting higher." Kamata ke ʻalu ke lahi ange hoku suka, pehē atu e toketā, "It's not sugar, it's diabetic." "Don't worry, I call it sugar." ʻOku ʻalu ke toe melie ange moʻui. Ko ʻetau fakaʻamu foki ke tau haʻu ki he ʻEiki, ke ʻalu ke melie ange moʻui. Talaange he tama ʻe taha, ke toe melie ange moʻui. Ka ke hanga mai kau tala atu kiate koe. Hanga mai ange kau kiate koe. He natula ko e melie e moʻui. Kapau heʻikai kona, heʻikai ha melie ia. Ko e tuku ʻa e ipu vai ʻataʻatā, kapau te ke fakasuka ipu vai ʻataʻatā, hau e taʻeoli, ʻikai ko ia. Toʻo mai meʻi kofi kona, ʻo lī ki loto. Ko e lī pē ko e meʻi kofi kona ki loto ʻoku kona e ipu pea liliu hono lanu. Ka ʻoku ke ʻilo ke ifo e lanu ko ia, ʻa e meʻi suka ki ai. Ko ʻene tau pē meʻi suka ki ai, ʻoku ne liliu ʻe ia ʻa e vai ʻataʻatā mo e vai kona ko ia naʻe hoko ko ia kona, ʻo vai ifo ke te inu ai. Pea ʻoku ui leva ia ko e kofi. Pea hoko leva ko e tāpuaki. He talanoa ko ia e folofola ʻa e ʻOtua. ʻAmanaki e kakai hangatonu pē Sīsū ʻo taloni mai ko e tuʻi. ʻIkai ʻilo he tangata naʻe haʻu ʻa Sīsū ke fakasuka kona ke melie. Pea naʻe ʻikai ke kole Sīsū, "Mai haku ipu juice." ʻIkai ke tala mai he ʻEiki ia, "ʻOmai haku ipu Coke." Naʻe tala mai he ʻEiki, "ʻOmai haku ipu," he naʻe fakatokangaʻi ʻe Sīsū, ko e vai ko ē ʻe tonu ke ke inu ʻe ʻoange ke ne inu ʻe ia. Heʻikai lava suka e vai hoʻo ngāue lelei. Heʻikai lava suka e vai ia hoʻo faitotonu ʻaʻau. ʻE suka e vai te u tānaki ʻa Sīsū ki loto ki ai. Tala mai Sīsū kapau ʻe ʻikai te u inu e ipu heʻikai melie ia. Nofo pea u feinga, fai kiʻi vavaku, pea feinga pea te u lava pē au ia ʻai hoku mali ke fai ko hoku loto. Te u lava pē au ia ʻai homa kiʻi fāmili ke tāpuaki. Haʻu ki ha taimi hūfanga he fakatapu pea tapu pea mo koe, kamata ke ngangana hoku ʻulu. Pehē mai ʻoku vangavanga ho ʻulu. Toki mahino kiate au, fuʻu lahi ʻeku feinga fakaetangata ke u fakasuka ʻa e ipu vai ko ia. Toki mahino kiate au he folofola ʻa e ʻOtua, tala mai he folofola, naʻe talaange ʻe Sīsū, "ʻOmai e ipu ko ia ke u inu." Puke he tangata e ipu ko ia ʻoku maʻa, puke he tangata e ipu ko ia ʻoku lelei, kae ala mai e ʻEiki, "Mai e vai mahi kiate au ke u inu." Pea ka hili ko hono inu ko ia ʻe Sīsū e vai, pea te fakaʻosi ʻaki he pongipongi ni e disappointment ko ia. Pea ko e lea leva eni ʻa Sīsū, "It is finished." ʻUhinga ʻe fā ʻo e lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, "It is finished." ʻUhinga ʻuluaki tala mai ʻe Sīsū, "I have put an end to your past. It is finished." Tala mai ʻe Sīsū ia kuo ngata. Ko ʻene ʻosi ia e meʻa kotoa pē kuo hili. ʻOku ke ʻilo e natula e lao. Tala mai he folofola ʻoku pehē ni e anga ko ia e moʻui. Pea ʻoku ke foki tala mai ʻe Sīsū ko e angahala ko ia e mātuʻa. Fanongo lelei. Tala mai he folofola ia Mōsese mo e lao. Angahala e mātuʻa. ʻOku ʻalu ia mei he tamai ki hono foha, ki hono mokopuna, ʻoku ʻalu ia he toʻu tangata ʻe tolu. ʻAlu ia he toʻu tangata ʻe tolu. Fanongo ange ki he lave ko ē ʻa e folofola. Tala mai leva he kau toketā ia. Tala mai leva he kau saienisi kia kitautolu. Ko ʻetau moʻui ko ē he ʻaho ni ko e carrier kitaua. Ko e carrier ʻoku pehē ni ia. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ke fai, ʻoku ʻikai te ke loto ki ai, ka ʻoku ʻikai ke lava taʻofi. ʻOku ʻikai te lava koe ʻo puleʻi ho lea noaʻia. ʻOku ʻikai te lava koe ʻo puleʻi ho vaʻe, ngangau ho vaʻe ʻo kapau ʻe taʻutu maʻu ʻi ʻapi he pō Falaite. Ke tuʻu pē ʻo hanga mamaki taimi holo pē. Pea tā te mau ke pehē ai. Ko ʻeku anga pē mamaki taimi. ʻA e kau leka, ʻoku ʻikai ke lava e kau leka ia ʻo nofo maʻu. Sai pē nautolu, ʻi he kau leka eni, mate e fefine ʻe taha he lotu. Ko ʻene meʻa ʻe fai ko hono fakataʻutu hono kiʻi foha makaka. Pea talaange ki ai, ʻoku ʻikai ke pauʻu ho foha. ʻOku natula longomoʻui pē kau leka ia. Maʻu pē haʻaki. Ko ʻene fute pē haʻaki fakatāuthu. Pea naʻa mo tafi pē ne pukeʻi hono kiʻi foha. Pea hanga hono kiʻi foha ʻo ne pehē ange, "Mom, do you think I'm cheating?" He ne pukeʻi tāufi hono foha pea pehē ange, "You are cheating right now." Pea hanga hono foha, "I may be sitting in the outside there, but I'm standing in the inside here." Ko e tuai pē kuo homo ʻaku, taʻofi ngataʻa e moʻui ia. Koeʻuhi ko e natula ko kitautolu ko e carrier kitaua. Ko e ngaahi taimi ni ʻoku ʻikai ke ta lava ta, ha ko e meʻa ʻoku ou pehē ai. Kau kiʻi fakamatala atu kiate koe fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua. Talamai he toketā tānaki ʻete ongo mātuʻa, haʻu e foʻi laumālie ko ia ki heʻete mātuʻa hono hoko, haʻu mei ai ʻo toki faʻo mai ʻa koe. Pea mo e ʻātakai ko ē ʻoku ke fohu ai, pea kuo fiu hono taʻofi e toʻutupu he ʻaho ni. He kuo tānaki mai ʻa au, mo hoku mali, mo e konga ko ē ki ʻolunga ʻia maua, faʻo kātoa ʻe kinautolu. Pea tau pehē atu leva he taimi ʻe tamasiʻi, ko hoko ko faʻē tangata, ʻoku ke faʻē tangata ʻoku mamaʻo pea hoko pē kia koe mo vāofi. Ko e pehē ai masi ko hoko ki he hā, ke te hoko ka hai ke hoko pē kia koe mo au. Hangē tama tafaʻaki ke hoko pē kia koe pea mo au. Hanga mai ke ʻoatu e ongoongolelei maʻau he ʻaho ni. Talamai ʻe Sīsū ia, ko haʻu ko ē moʻui kiate au, ko e foʻi lea ʻoku taha pē, it is finished. ʻIa au kuo fakangata e meʻa kotoa pē. Talamai leva he folofola kia kitautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamalaʻia, Loma vahe 8 veesi hono ʻuluaki. Therefore, there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Kiate kinautolu ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. Ko hono ua ia, it is finished. Kuo fakangata ʻe he ʻOtua e malaʻia kotoa pē. He puts an end to all the curses of life. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e talatuki he ʻaho ni. ʻAlu ange ki he fefine taha. ʻOsi ʻema polokalama he pō Falaite pea ʻalu ange ki he fefine ko sio loto mamahi. Hū mai ko ē ki tuʻa pea. ʻOku tuʻu pē fuʻu pou fale tolo tangi pē. ʻAlu atu lotu. Kiʻi fefine mei Hihifo. Hū mai pea pehē mai ki he fefine, Faifekau, ʻoku ou ongoʻi tūtuʻukina. Pea ka ongoʻi tūtuʻukina ai. Naʻe hanga ʻe he pātele ʻo fakamalaʻiaʻi au. Talamai ʻe ia kia au, ko koe te ke malaʻia, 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 Faifekau. Mo tuʻu pē fai tolo hanga mai. Hā e ʻuhinga talamai ʻe he pātele ke malaʻia. Talamai ʻe ia, talamai ke u ʻalu ʻoku fai ʻemau kiʻi fakamāmani, pea ne talamai ke u ʻalu ange ki ai. Pea u talaange ʻikai ke u ʻalu au. Pea talamai leva ʻe he pātele kiate au, ʻoku ou malaʻia, talaange ʻe he pātele, talamai he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamalaʻia kiate kinautolu ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. ʻA kinautolu ʻikai ke muimui ki he kakano, ka ʻoku nau muimui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku kui naʻe mate, hūfanga fakatapu, kau tala atu ki ai, ʻa lea, naʻe mate ʻeku kui he kanisā hono kete. Toe ʻalu hake pē, pea mo e lahi ko ē ʻa e fineʻeiki, toe mate mo ia ai he kanisā tatau pē, kanisā hono kete. ʻAlu hake pea mo ʻeku faʻē, pea kuo fanongo he kiʻi talanoa, ko e kiʻi mahaki tukufakaholo nai, ko e kiʻi mahaki tauhi, ko e tangi hanga mai kau lea atu kiate koe. Talamai ʻe Loma vahe 8 veesi hono ʻuluaki, ko eni e lea naʻe fai ʻe Sīsū, it is finished. Kuo ʻosi ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha mahaki fakamalaʻia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e mahaki tukufakaholo ia. ʻIo, he kakano ia ʻe tukufakaholo ai. Ka ko ʻete haʻu kia Sīsū, kuo fakatauʻatāina ai kitautolu. Talamai he folofola, whom the Son set free is free indeed. Ko ia ʻoku fakatauʻatāina ai he ʻAlo, tauʻatāina moʻoni ia. Ko hono tolu, it is finished. ʻUhinga hono tolu, it is finished. Jesus has put an end to our fear. ʻEke ange tama tafaʻaki ha meʻa ʻoku ke manavahē ai. Hiki nima kae ʻoange he ʻaho ni ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke manavahē ai. Hiki nima kae ʻoange ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke manavahē ai. Hiki nima ʻoku mateuteu ke mate. Taʻemanavahē kae te ke lava hiki nima ka ke fie mate. ʻOku ou malanga mai he pō Sāpate ʻe taha naʻa ku malanga ʻi he lea ko ia naʻe ngāueʻaki he ʻOtua ko ia kia ʻĪsaia e palōfita. Talaange he ʻOtua, lotu ko ē ʻa Hesekaia, pea tangi ko ē, ko e moʻui ʻa Hesekaia pea kiʻi taʻetokanga Hesekaia ki he lotu. Taʻetokanga Hesekaia ki he lotu pea fekau leva he ʻOtua e palōfita, hangatonu ki palasi. Pea naʻa ke hū ki fale, tuʻu pē ʻi tuʻa. Pea ko e fāfā pē ko ē matapā pea ke talaange ki he palōfita, ki he tuʻi. Ko e ʻalu atu ʻo tala atu ʻeku fekau ke teuteu hono fale ʻe mate. He pō ni pē, he ʻikai toe moʻui. Pea ko e lolotonga ko ē ʻa e ʻela fiemālie, tokosiʻi e mālohi ko ē ʻa Saint George. ʻEne fiefia ko ē he foʻi, mo tukituki atu he matapā. Ko e hā faka pē ko ē matapā, pea pehē mai he kaʻate ki he tuʻi, ʻAfio, Ko e palōfita eni. Pea ʻoku tau fiefia foki ʻasi mai palōfita. Pea pehē mai tuʻi, ha! Hū mai loto, hū mai loto, pehē mai palōfita. No. Te u kiʻi tuʻu atu pē ʻo tala tuʻu atu pē fekau ʻa Sihova. Tala mai Sihova ke teuteu ho fale, he te ke mate ʻikai te ke toe moʻui. Mālō. What a message. Pea u malanga ai ke teuteu lelei ho fale. Pea kiʻi mātuʻa he lotu meʻa ko ē naʻa teuteu lelei. Hangē kiʻi mātuʻa fakavao naʻa tau pē sea muʻa. Ko e hifo mai pē ki lalo, tuʻu ki ʻolunga. Fekau mai pē ʻEiki ke u lea kia koe, te ke mate he pō ni pē. Fale, ʻikai, ʻEiki, ʻikai. Te ke fie mate, hiko pē. Ko e ʻikai, ko e lea atu, ko e tesi atu pē mei he folofola. Ke mafai ko e folofola ʻa e ʻOtua. Tala mai ʻe koe, ʻoku ʻikai te ke toe ilifia ha meʻa. Pea te ke mate, ʻoku ʻikai te ke fie mate koe. Tala mai ʻoku ʻikai te ke manavahē ha meʻa. Pea ʻikai koe ke hoko atu e tautea ʻoku ʻikai te ke fie fou koe ai. Kau kiʻi talanoa atu kiate koe. All of us here, we face our own fears in life. ʻOku ʻi ai pē meʻa ʻoku ou manavahē ai, ʻoku ʻikai ke manavahē au koa. ʻOku ʻikai ke ʻilo ko e meʻa ʻoku ou manavahē ai. ʻOku ʻi ai meʻa ʻoku manavahē ai ʻa Seleti, ʻoku ʻi ai meʻa ʻoku manavahē ai ʻa Viola, ʻoku ʻi ai meʻa ʻoku manavahē ai e tokotaha kotoa pē. Pea neongo pē ʻa e loto lahi ʻa Line, ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku manavahē ai ʻa Line ia. All of us, we have our own fears. Ka ke fanongo ki he talanoa e folofola ʻa e ʻOtua. Tala mai ʻe Sīsū, it is finished. You don't have to be feared. ʻOku ʻikai te fiemaʻu ke ke manavahē koe. He kuo toʻo ʻe Sīsū ia ʻa e huhu ʻo e mate pea mo e angahala. Fakaʻosi, te u fakaʻosi ʻaki he ʻaho ni. Lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. I'm beginning a new hope in you. Kuo u kamata e ʻamanaki foʻou ʻiate koe. Hanga mai kau lea atu kiate koe. ʻOku ʻikai ko ʻetau ʻamanaki he meʻa ʻoku tau vakai atu ko ē ki ai. ʻOku ʻikai ko ʻetau ʻamanaki he meʻa ko ē naʻa tau fou mai ai. ʻOku ʻikai ke base ʻetau hope he ʻātakai e moʻui ni. ʻOku ʻikai ke base ʻetau hope he lea ʻa e tangata mo e meʻa ʻoku tala mai he toketā. ʻOku ʻikai ke base ʻetau hope he ʻātakai ko ē ʻoku tau fehangahangai mo ia. ʻOku base ʻetau hope he lea ko ia ʻa Sīsū, it is finished. Fakaʻosi. Saiʻia maʻu pē ke ʻope te ʻova e malanga he miniti ʻe 30. Te u fakaʻosi he pongipongi ni. Kau kiʻi talanoa atu kiate koe, ʻunuʻunu mai he pongipongi Sāpate ʻo e toetuʻu mo e fakamanatu. Jesus wants to put an end ki he ʻātakai ʻoku ke ʻi ai he ʻaho ni. Ke ʻilo hono fakalea ʻe taha ʻi ʻolunga, it is finished. ʻOku ʻuhinga hono, ko e taimi ʻoku tohi fakatonga ha meʻa ʻi Tonga ʻoku toe peleketi ʻi lalo fakasiaina. Ui ko e tokolahi kau Siaina. ʻE ʻalu atu he taimi ni ʻe toe peleketi mo e lea faka-ʻInitia, ko e tokolahi ko e lea ʻa e kau ʻInitia. Ko e hū mai ko ē he malaʻe Nuʻusila, ʻoku tohi mai welcome, kia ora, mālō e lelei. Ko e fuʻu tokolahi e kau Tonga ʻi Nuʻusila. Pea he pongipongi ni ʻoku toe peleketi he ʻOtua ʻi lalo ʻi ʻolunga, it is finished. Ka ʻoku peleketi atu he ʻOtua ʻi lalo ʻa ʻene tohi ʻana pea maʻau. ʻOku ne kamata e ʻamanaki lelei pea maʻau. Ko ia ʻoku kei ʻamanaki lelei kiate koe. Fear not, my child. Taimi ko ē naʻe fehangahangai ai e kau ākonga pea mo e mate. Naʻe fehangahangai ko ia pea mo e ʻikai toe ʻi ai ha meʻa hoko kia kinautolu. Tala mai he folofola pea hopo mai ʻa Sīsū ʻo ne haʻu he taimi ko ia ʻoku faingataʻa taha ai e moʻui. Lea mālie naʻe fai ʻe Sīsū, ko ʻene lea naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū, fear not. ʻOua te ke manavahē. He ʻoku ou ʻi ai pē ke tokoniʻi koe. Hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui he pongipongi ni. Fanongo ki he lea ʻoku ngāueʻaki he pongipongi e toetuʻu. It is finished. Pea ʻoku peleketi leva ʻi lalo he foʻi tohi ko e foʻi lea pē ʻene fakalea. Don't trespasses. ʻOku ʻikai ke toe fai ha hala loto ʻapi ai. He ʻikai te ke toe, ʻoku ʻikai te fiemaʻu ke ke foki koe ki ho ʻaneafi. ʻIkai te fiemaʻu ke ke foki koe ki he kuohili. ʻIkai te fiemaʻu ke te foki koe ki he ʻātakai naʻa ke ʻi ai. Kuo ʻosi hanga he ʻOtua, even ʻo tatau ai pē kapau naʻe hoko ʻanepō. Kapau naʻe toki hoko pē ʻaneuhu. Fanongo ki he lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū, it is finished. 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 Te ke hoko koe ko e tokotaha tāpuaki. He kuo fai ʻe Kalaisi e ngāue maʻau. Naʻe tala mai he tangata te u malaʻia, ka kuo hoko e lea ko ē ko e fakamonūʻia. He kuo haʻu au ki he folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he pongipongi ni. Kātaki ange ki ʻolunga, he pongipongi e hiva ko fā makamaki mo e kau hiva, nau hivaʻi mai. Fear does not live here no more. Fakaʻofoʻofa ʻaupito he hiva ko eni. Haleluia. ʻOku ke ʻilo ko e ngaahi taimi ʻe taha ʻoku ke fakatokangaʻi ho uaifi mo husepāniti e meʻa ʻoku ke tailiili ai. Meʻa ʻoku ke tailiili ai naʻa mole ʻeku ngāue. ʻOku ou tailiili naʻa mole ʻeku hā. Naʻa mole meʻa ʻoku ou falala ki ai. ʻOku ou tailiili naʻa mole ʻamanaki meiate au. ʻOku ou tailiili naʻa faifai ka ʻalu kae liʻaki au. ʻOku ou tailiili he hā. Fear does not live here no more. Tala mai ʻe Sīsū, it is finished. ʻOku ʻikai ke kei ʻiate kinautolu hoʻo ʻamanaki au. ʻOku ʻikai kei ʻi he ʻātakai hoʻo ʻamanaki au. Ko ʻeta ʻamanaki ki he folofola ʻi ko Sīsū Kalaisi. Naʻe hakeakiʻi ʻe he ʻEiki e faifekau mei heʻene ʻafio ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻa ne toʻo hake au mei he vanu angahala ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Te ne fai e meʻa tatau kiate koe. He puts an end to yesterday. Ki he curse, ki he tafia ʻo e moʻui ni. Ka ne kamata e new hope ia kitaua. ʻE lava ke ke mākaʻi e 2015. Ko e taʻu eni ʻo e ʻamanaki lelei, ko e taʻu tāpuaki taha eni ʻeku moʻui. Ko e taʻu eni e fakakoloa makehe ʻa e ʻOtua ʻiate au. Fear does not live here no more. Ko e hā e meʻa ʻoku ke manavasiʻi ki ai? Ko e hā e meʻa ʻoku ke tailiili ai? Haleluia. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke u lava au ʻo fai e laka, ʻoku ou ilifia naʻa tuʻusi au. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke u lava fai e laka, ʻoku ou manavasiʻi ʻo tuʻu naʻa ʻikai ke toe saiʻia mai ha taha ʻiate au. ʻOku ʻatā muʻa ni. I wanna pray for you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 ʻAtā ʻo holi tai muʻa ni, I wanna pray for you. Kena me faifekau mo hono hoa. Hallelujah, hallelujah. It is finished. Kuo ʻosi e ngaahi tautea, kuo ʻosi e ʻaneafi. ʻOku ʻikai ke ʻi heni e ʻOtua ke toe fakamāuʻi koe.